Norok joto saimano tabuk edisi khumulang antaro job eba chakiri telang jagi tomani abagi kebama chini tiprasa o chakiri no mada mano hane bukhawo muchuma bagi kebama hakjal jagani chini tiprasa thangi abuno jomarika eba apply khalekya abo hai thangne 24 February ni salo Amit Debarma Sumon Jamate Milon Debarma ke borok katham khungsa badbe khumulangwa thange kagos riwi nogo pirokma jora lama ordek jora sogeke borno tragari phai thuteri phema bagai khorokni tiprasa thaikia tei khorokse belai hamya angjak tabuk phadi hinka jengtini bahake tamo angkha abo joto bisini kok saima laine video no pathik jora nayi bisini kok no khanai nedi Pulia sekang norno sinimung sanai ostorino tebo kahangke bujimana bagai thangne 24 February ni salo khoroktam Pulsar badbe je accident engna rokni bisingo khorokni thikya te khoroksa hospital o kalaja Amit Debarma bini kami engka Patisori Sumon Jamateni kami engka Rajapur tini borok khorokni no thikya eba o hayungo gerikya te khoroksa tongo bad malik Milon Debarma bini kami engka Patisori drop gatebo bad number TR08B7161 bokai tabuk hospital kalajak present borok jotono graduate complete khajak eba college pajak Pulia sekang Amit Milon Sumonte logi tongo borok ni dol borok joto dol baksake koksab lakya tabuk khumulango je chakiri eba job telangjagi tongmani aro apply khanya nei haipano borok Pulia salni simi khumulango thange o job no apply khanya wansuk tongmani phiaba borok wansuko Pulia borok kebang engnai eba jamarina bangnai abage tesa borok eba jamarina tesa common khai last rogo borok jama relain nei koksab lakya Ateke asuk sal nasima olo thangne 24 February ni salo borok decide khakya tini thanglai sinai hinai borok thanglakya khungsa badyo katham kalajak Milon Amit Sumon borok thangi khungsa badyo katham kaka henkai khorokjani bad tongo tai khorokjani kari henkai dol ni bisingo sabon khibina khibiya abaki borok joto dol palbak sake hamjak laima bagai kyabon khibina musungya abagino borok katham khungsa badbeno thanglakya borok joto palbak sake 24 February khomolango thangi chakri eba job apply kai gana gini berai lakya abutiki borok a salo jotono kaham kering dol baksa thangmani dol baksana nogo phirok lakya olo borok lama ortek jora Udaipur Matabari gana sogeke Milon ba chaluk tomani bono kasa truck phai thotai re phemani bagai jagono accident engkha Tei logi kaza khorokni ni bisingo Amit Debarma ke jagono thaithangka olo Milonte Sumono ganani Udaipur sakham nogo rohor jaka haipono Sumon Jamati ebo hospital sogekeno langma cholangka tabuk Milon Debarma kai belai sak dukumanjak hospital o kalajak Norok hinkai full explain kahangke bujui saiman kana hene angwan sugum Kaisa kok jeng joto siklate sikle chinibo muchuma tongo kathang tongsak ma babuna mungsa engge phonungnani chinibo bukha bisingo wansuma kotor tongo haipono jengkebono phonungya saya chakri sable mana muchungya tongba abo hai kongna wansugino tini asuk haksal jagani khumulango thangi job apply khakya abo se kaham kereng nogo phirokma jora lama ordek sogikeno accident engge chakri natuk thani langma se cholang sibu kepal chaini jora kai tebo chaino ong sibo a kokrok tini se wansuk jagu